Haia bawb, croeso, reit ta. Sesiwn heb ddim offer heddiw, just cadar. Iawn, da ni'n barod, okie dogs. Be dwi isio ydy clap fyny a chlap o dan y goes, os da ni'n gallu. Os da chi'n methu codi'r goes, dim problem. Just codwch y goes yn gyflym a rhowch glap. Da ni just eisiau symud lot o'r corff i gynhesu. Da ni'n barod, da ni'n mynd i wneud 8 o rein. Okie dogs? 3, 2, 1, 1. 2. Da iawn. Cofiwch, 3. Mae'n rili bwysig bod chi'n tynhau cyhyr y stumog, iawn? Dim brysio dim byd. Ydych chi'n fwy sefydlog ac yn fwy cadarn os ydych chi'n fynd yn araf, iawn? Yn amlwg, dwi wedi colli cyfri, dwi'n gwneud pob wythnos, tydw. Nawn ni'n gwneud 2 arall, ia? 1, clap, ac 1 arall fama, iawn? Gwych. Rwan, da ni'n mynd i wneud bod ni'n galw'n Russian twist. Diolch yn ddiod yn anffodus, mae'r corff dal. Be da ni'n mynd i wneud ydy, coesa rili cadarn eto, tynnu'r bottom ball mewn yn dyn, achos mae hynna dal yn gweithio'r cyhyr. Fel ma, a dwi eisiau chi twistio fel ma iawn, mewn trwy'r trwyn allan trwy'r ceg. Dwi ddim eisiau'r pengliniau'n symud o gwbl, dwi eisiau popeth yn hollol gadarn. Ydyn ni'n barod, da ni'n mynd i wneud 8, a mae hynna yn cyfri fel 1, iawn. Barod, 3, 2, 1. 1. Sbiwch ar ymhenni, a pen fi yn symud hefo ngwddw. 3. Da iawn. 4. 5. Gwych. 6. Da iawn. 7. A un ola rwan, 8. Gwych. Ista lawr rwan. Felly, da ni wedi gwneud hyn fel yma o'r blaen. Be ydych chi'n gwneud ydy codi fel tasach chi'n codi o squat, ond da ni'n rhoi'r pwysau i gyd ar un ochr, okay? Mae hwn yn ffordd sicr o gryfhau pob ochr yn gyfartal, reit? Felly, da ni ganolbwyntio ar y goes dde i ddechrau. Os da chi'n gallu gwneud o heb gymorth, rhowch eich dwylo chi fel yma. Gwthiwch y sowdl dde mewn, codi, ac yn araf bach i lawr. Os ydych chi angen y cymorth, dim problem, rhowch eich dwylo chi fanna, iawn? Da ni'n mynd i wneud 8 o rein. Ar ôl 3. 3, 2, 1, gwthio y sowdl mewn a chodi. Ac yr un peth ar y ffordd lawr, y goes dde dwi eisiau'n gweithio, iawn? 3, 2, 1, rhif 2. Da iawn chi. Gwthio'r sowdl mewn, 3. A 4, chwaraewch y chest i neis ag yn uchel. Da iawn. A 5. Lovely. Da iawn. Diolch yn hawdd hyn. Na, da chi'n mynd tiwnio mewn am rhywbeth hawdd o fi. Reit, 2 arall. Just 2 arall yn y goes yma. Gwthio. Da iawn. Un ola rwan goes yma. Push. Gwych. Lawr. Cyfnewid y goes. Da ni'n barod. 3, 2, 1, cofiwch gewch chi wthio ar y goes yma, dim problem. Ond os ydych chi'n gallu, triwch heb y dwylo, iawn. Neu ella, wythnos nesaf fyddwch chi'n gallu gwneud heb y dwylo. Wythnos yma, hefo'r dwylo. Da iawn. Dyna ni, lovely. A 4 arall, ia. Gwych. 3. Just 2 arall i fynd efo hwn rwan. 2. Un ola rwan, lot o bwer, gwthio fyny, gyrru fyny, gwych. Da iawn chi. Reit ta, da chi'n gwybod dwi'n licio gwrthfain fe rhywbeth mwy aerobic, codi guriad y galon yna. Be dwi eisiau gwneud ydy paffio, reit? Dwi eisiau chi fynd 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Iawn, da ni'n barod, sgwydda nôl, bottom ball yn dyn, hwn i wrthfan rwan, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Da iawn. Dwi'n gwybod lle mae'n hoesau fi eisiau mynd. Dwi'n jyst yn symud. Baio, dyna ni. Be nawn ni? 3 arall. 3. Da iawn. 2 i fynd. Un cyflym i orffan. Da iawn chi. Balch iawn ohonoch chi eto. A welech chi'n fuan.